Pamanghu kopilo? Sixth Schedule ma kenangji, ma Autonomous State ma kenangji? Sixth Schedule ma kenangji, mate Autonomous State ma kenangji pu kamatha sungkrung. Lalo ma, lalo ma? Nangkapasung. La kenangji aphan nangkarju atenglo. Nanglipo aphan ma kenangji, nanglipei aphan ma kenangji pu nangkarju atenglo ke. Athe ili chini, epo aphan ta nangji, epei aphan ta nangji ke di. Banghini ta nangji. Anke non abangke ilitum aphan abangke kali. Banghini angbong pen inut ma inut aphan chonghai chotnon pu nangpu. Mane inut aphan ke var pinoi, hem pen thur pinoi. Pini Karbi Anglong arat aphan lasonsi pamanghu. Lasi halaso adim along ke ilitum kemanghu nangji kenang avelo. Sixth Schedule ma kenangji, Autonomous State ma kenangji putangte Sixth Schedule ta nangpo, Autonomous State ta nangpo. Kali ma kalang? Halaso kapamanghu atomon along kemanghudun nangji kenang amatsi avedetlo. Lasi Elwin Teron akehai sitame alangliphan intellectual thekreset pusi hoklo, sita alangliphan hoknak non lapuson alam ponbomlang pulotangte alangliphan ta Elwin Teron go back pu ta itum hang nangkok pu laso apor nanglerok. Jongsi ington kelang pulotangte, klembomlang pulotangte. Athema lake pamanghu, pini APHLC asong along klembangphu atum komantu arnisi hemprek nangne pu kaningjelo, komantulo ningje ke. Seta non kaphere meme alam abangke hemprek kelongji, pini lone, penap lone, penap tik lone doji pu thekthe. Halake iri tenglong kevangvelang ahormu, hemprek abangke. Seta Sixth Schedule pu abangke non iri teng nang ajakonglo. Iri teng si dolo, chiharjak non pu ajakong nangpi-etlo. Laso ajakong kopi apotsi chiharjak kedetlo pusi pini APHLC atum ke kehang kasar lang bare. Hemprek nangne pule ningje kali. Iri tenglong kedotang ahormu kopi aporlo, chepharang thekthedet pusi kaningje kali ma kalang? Lasi don marli atum kachinine pu atum ke borle hodai ko kavar phitji. Neli jong aphan thang pangbar de pin pen neli pupo, Mararati, Mararati jasemet to, Thero pi aphan itum mobile hodai ko ke la phone call theklang ma. Bor kedo. Laso api, laso Mararati ke laso phone ke lake bar phit bor dak dak ko thang dan. Pi thekthelo lake. Pi apotlo athema halaso phone kopi akenangsot ma lake chininelo. Lasi neli kipuji pu abangke kachariji pu atum. Neli non bang jok non sita halaso aron abang chini nangji. Laso phone neli off donglo kopi aphan ma neli chini nangpo. Neliphan aron nang hodai ko laso aron kopi aphan si neli chari nangji ma neli chini nangpo. Chinine pulotangte lake halaso aphero api phone bar thi thangta vi thekthe lapen cheprek thangta avelo. Lasi don atum